Horas di hamu si raja ni hulahula nami, raja i Lombu Tobing dohot raja na niontangmuna. Tangkas di manogot on nunga nangkok hami tu tonga ni bagasmuna na marampang marjual sigomgom nasa pangisina. Di manogot on angka raja nami, di hanangkok nami tu tonga ni bagasmuna, huboan hami do dison indahan na las dohot juhut na marsaudara. Anggiat ma di sipanganon na husahat hami, sipanganon sibuhabuhai, anggiat mamuhai na uli, mamuhai na denggan. Di na naeng pajongjong pardongansaripeon anak dohot boru ni huria i, anak nami na naeng helamu, borumuna na naeng parumaen nami. I ma dohot ampang na marisihon sitonggitonggi dohot itak gurgur. Anggiat ma mangampangi on di angka hagabeon, di angka sinadongan, gurgur panggabean parhorasan tu tonggina angka pansamotan, lumobi di hami angka ianakhonmuna nang di ianakhonta na naeng pajongjong pardongansaripeon i. Molo tung songon on pe angka raja nami, di hanangkok nami di parnangkok ni mata ni ari on, di sipanganon na huboan hami na so sadia i, anggiat ma songon na nidok ni natuatua: Tintin na tinopa, hodong na siniruma. Tung songon on pe sipanganon na huboan hami, sipanganon sibuhabuhai, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Keluar. Amangboru, raja i Naibaho, pomparan ni si Raja Oloan. Tonga ni bagas on diboan hamu do sipanganon na tabo marhitehon indahan na las. Asa tung las ma tutu rohanami hulahulamuna, suang songon i nang jo na marsaudara. Anggiat martudutudu gabe, martudutudu na uli i di hita na marhula boru tu joloan on. Suang songon i nang itak gurgur. Asa gurgur parsaulian, gurgur panggabean, gurgur parhorasan, gurgur nang pansamotan di hita na marhula boru saluhutna ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta. Sahat tu hulahula naposo. Asa mangassuhut hita, alana ajaran nami pe do, jam 10 rencana tu gareja. Sapahulu, ndang pola di Yerusalem, ya. Marhite sitio inda las dohot uhur na marsaudara, las ma rohamu angka tulang. Di na mamparsaulihon, asa tintin na tinopa ma mudom na isi rumah uli, so sadia pe angka raja nami, Tuhanta ma na masingkophon di angka pasupasuna. Baen hamu partambuan angka lae, partambuan. Ya. Lae, tu ujung an tolu, ito. Lae, Simatora, baen hamu jo tolu lae tu ujung on. Usung ma boleh kali langsung. Iya. Iya. Mangan ma hamu da, parkibor nami, dohot parsotik. Ya, buat kamu deh. Buat kamu deh, gitu. Sakit di raja yang kamu deh, sana. Buat kamu deh, sakit, gitu, sakit. Baen hamu partambuan. Oke, Pak. Parsaulihon nomor dua. Buat hamu jo sayur tu ujung on, tolu, sayur. Dua nai, dua nai. Sayur ma, sayur. Lumobi ma di hulahula nami Raja i Situmorang Sipitu Ama, tarlumobi di na ro sian Bona Pasogit, angka tulang, nantulang, raja nami. Songon i ma na huhagarihon hami di huta nami di Sibolga na uli on. Atik tung pe hea adong di angka na hurang di roha ni hulahula i, na masa di Sibolga on ma hupamasa hami. Molo di goari di na mangasuhut, di na tangkas na minta parsaulihon marhite sitio indahan las dohot juhut na marsaudara, asa pabotohon suda i saudara boru sipasikat panelu jala sipaneang holi-holi. Molo tung songon i pe na patupa hami raja nami, raja bolon, na tua-tua na mandok di na tinopa holi-holi na sitio ma uli so sadia pe Tuhanta ma di na manggohi pasupasuna. Ro ma hami angka tulang, nantulang raja nami, mandapothon hamuna, mangido di tangiangmuna, tangiang na mangolu. Asa tio nian ulaonta sadari on, sian na mamungka hu partongaan sahat tu na mangujungi annon di bagasan pangaramotion ni Amanta Debata. Laos hombar tusi ma tulang, ro ma hami mandapothon hamuna hulahula nami. Alai andorang so tusi, hupangido hami ma soara sian raja i. Molo hami hulahula nami, las roha nami. Hata ni natua-tua do na mandokkon, amak do rere, anak do hea. Anggiat ma di tangiang nami, di joloan ni ari on, di joloan ni ari on, keluarga sitio bere nami. Hombar tu dia ma boru, tung songon dia pe annon pangalobion nami, di tangiang nami, di na ro hamu mandapothon hami, pos roha nami, las ma rohamuna, Tuhanta ma na mamasumasu. I ma soara sian hami. Jadi, mauliate ma di hamu, di hamu bere nami dohot boru nami. Jadi, saotik pe na tarbaen hami, otik so sadia, las ma rohamuna. Na masa i pe i na parjolo i, nunga huborhati hami bere nami on. Alana ro do nasida tu tonga ni bagas nami, nami do hami tulang. Jadi, di amang boru. Bukan maksud sebenarnya. Iya. Ise na hamu da. Ompu Gersoni. Ompu Gres, anu ma, waktu tadi tulang tadi, apa tuh? Jalan dulu tadi. Iya. Iya, jalan sendiri dulu tadi. Kan bisa tuh beda tulang muna. Iya. Surat, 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 surat. Terus. Na tapartubu di na suhut mandohot on dohot transfer sian hulahulanta saluhut, godangna 8.790.000. Na pinartubu ni hasuhuton na bodari jadu 11.250.000. Punguan sude di mandohot on 20.040.000 rupiah. Di bagasan partingkian on na borhat ma hami laho mandapothon hulahula ni ianakhon nami, pamoruon nami on. Antong asi ma roham, ho ma na mangiringiring pardalanan nami, asa anggiat tulus Tuhan ho partulungan ni roham. Nang di angka ulaon nami di bagasan sadari on, tu tangan parasian ni roham hupasahat hami, asa ho ma na mangaramoti, asa tongtong di bagasan hasadaon gabe marsak ho Tuhan di ulaon nami. Pasahat hami tangiang pangidoan nami tu Hamu, holan mangasahon Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marhasohotan ho, Amang. I ma na pinillitmi saonari gabe parumaenki. Parhorasan ma di hita saluhutna. Molo tung adong agak terlambat saotik, ndang pola masalah, ndang pangkurangi di Tuhanta. Di parnangkok nami angka raja nami tu tonga ni bagasmuna marampang na marjual sigomgom na sapangisina di bagasan tingki on. Dipasupasu Tuhanta ulaonta di rencana ni anakkonta naeng pajongjong pardongan saripeon i. Ro ma hami nuaeng nangkok di tonga ni bagasmuna angka tulang nantulang, naeng mangalap na naeng parumaen nami, asa rap udur ma hita naeng tu bagas joro i. I ma di haroro nami, mauliate ma. Di parsaoran na marlas ni roha di partingkian on, tongtong hita mandok mauliate jumolo tu adopan ni Amanta na martua Debata, na manghorasi hita sahat ro di tingki on gabe pajumpang hita di na marhulahula boru. I ma di na naeng udurhononta ma anak dohot boru ni huria i, i ma boru nami na laho gabe parumaen ni amangboru nami raja i Naibaho, dohot boru ni raja i Naibaho na laho gabe hela nami, na naeng manjalo pasupasu pardongan saripeon sian joro ni Tuhanta marhite naposona. Asi ma roha ni Tuhanta, dipasupasu ma parsaripeon ni anakkonta gabe rumah tangga na hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta. Ala adong do diboan hamu amangboru, hubereng hami dison parfotografer, songon na somal i ma ate. Parfotografer, diaturhon parfotografer ma. Ma hita parjolo mandok mauliate tu Tuhan i marhite tangiang. Siala ni hupasahat hami tu hulahulanami saluhutna, mulai sian bona ni ari sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Asa boan hamu parbunganta on tulang di bagasan tangiang, andorang so borhat hita tu joro ni Tuhan i. Martangiang ma hita. Tuhannami, Debatanami, na husomba hami marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate situtu dipasahat rohanami apala di ombas on ale Tuhan. Siala dipangkilalahon rohanami do denggan ni basam na mangalean tingki, na mangalean hahipason, dohot na mangalean keselamatan di hami apala Tuhan. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Tangkas diboto Ho ale Tuhan di sangkap ni rohanami, di na laho manguturhon anak dohot boru ni huriam i, i ma berenami dohot ibeberenami tu huriam i ale Tuhan, manjalo pamasumasuon pardongan saripeon marhite naposom i ale Tuhan. Nami, jalo ma tangiang dohot elekeleknami on. Amen. Ari sadari on, ari na denggan on, hupaborhat ma ho boru. Muli ma ho. Manjalo pasupasu sian pandita i, pasupasu martohonan i, borungku. Tubu malanglang, tubu singkoru, di dolok ni Purbatua. Tubu ma anak, tubu ambo. Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Ai sian Ibana do saluhutna ro, marhitehite Ibana jala marhapatean tu Ibana do sasudena i. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami parasi roha na sumurung, Debata na sai tongtong mangkaholongi hami. Ho do na mangaturhon baoa dohot boruboru i, parsidohot di bagasan panompaonmu, marhitehite parsaripeon i. Pasupasu ma nasida na ro tu jolom di tingki on, laho mangido pasupasum, asa margogo nasida mangulahon lomo ni roham di parsaripeon i, di tingki las ni roha nang arsak pe, di bagasan Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, sai jalo ma tangiangnami. Di pamasumasuon ni si Suryadi Ujung dohot Pipi Anggraini boru Lumban Tobing, hubuat hami sian 5 Musa bindu 4 ayat 29. Laos on do angka amang inang na tarsurat di akte nasida. Alai ia dilului hamu olat ni Jahowa Debatamu, sai jumpang ho do Ibana. Molo tung dilului hamu Ibana sian nasa rohamu dohot sian nasa ateatemu. Di bahasa Indonesia didok, dan baru di sana engkau mencari Tuhanmu, Allahmu, dan menemukannya, asal engkau menanyakan Dia dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu. Olat i do sahatna, angka amang inang, turpuk on i ma sada konsep. Jadi molo ahu mamereng on, konsep do on. Kebutuhan ni ngolu. Boasa? Setiap halak tontu adong do hahuranganna. Tidak sempurna, tidak hanya dalam status sosial, ekonomi, tetapi manusia juga tidak sempurna dalam kepribadian. Burju do, ya kan? Burju do. Jala sintong do ulaonna. Alai murah emosi. Burju do nian, denggan do di pardalanan ni ngoluna, alai holi. Tetapi ada mungkin satu celah kelemahan dan kekurangan di dalam hidupnya. Na tarsongon di hata Batak i, hagabeon, hamoraon, hasangapon. On do na tolu on ate, anggo dihabatahon na tolu on do. Tetapi pertanyaannya, apakah yang tiga ini betul-betul ada di dalam diri masing-masing? Dohononku tidak. Boasa songon i? Adong do artana, i do kan? Adong do karejona. Adong do parianakhonon. Alai hurang di sangapna. Di dalam hidup, bagaimana ketika orang Kristen berharap, ketika dia hanya punya keturunan, tidak punya pangkat, hurang sangapna. Bagaimana orang Kristen boleh berharap di dalam hidup supaya di dalam prosesnya ada anugerah Tuhan, ada berkat Tuhan yang menyempurnakan hidup seseorang. Ndang sala hita isi ate, amang inang. Ndang sala hita rupani mangkirim, nanggo pala singkop nian on, adong pinompar, adong arta, adong hasangapon. Tidak salah. Ndang sala i. Setiap orang tidak salah. Orang Kristen tidak salah berharap bahwa yang tiga ini boleh sempurna di dalam hidup. Nah, justru na masa di partingkian on, amang inang, karena yang tiga ini ada banyak orang yang salah. Salah menempatkan diri, salah mencari jalan, salah laho manontaskon aha do na ringkot di pardalanan ni ngoluna i. Paksa Tuhan untuk menyempurnakan hidupmu. Holan i do kuncina. Anda boleh berharap, sehat ma torus Tuhan, unang be adong sahit-sahit nian. Tongtong ma nian las rohangku di ngolu on. Itu kan bagus, luar biasa dia kemakanan. Tetapi jangan pernah paksa Tuhan untuk melakukan segala sesuatu yang sesuai dengan keinginan. Tong songon dia do, songon dia do, amang, songon dia do, inang. Biarkan Tuhan yang merencanakan segala sesuatu. Na pertanyaan nangkaningan, angka amang inang, mulak muse tu saonari. Boha do hita memenuhi, boha do hita sempurna, boha do hita boi mangkirim? Anggo antong denggan ma nian si Suryadi on, dohot si Bian Karimi on, di rumah tangga na dua. Pasti do ate amang uju, i do harapanmuna ate. Doa ma halak na dua bahagia. Hami angka sisolhotmi marlas ni roha hami on, ala marsohot ma hamu sian haposoonmuna i, gabe marsada ma hamu di Tuhan i. Marsada roha ma hamu, marsianjuan ma hamu, mangalugahon solumu di rumah tanggamuna i. Naung ojak sadari on, sai gabe ma, sai gabe ma, sai gabe ma. Marpos ni roha ma hamu mangkirim holong na sian Tuhanta. Sai martangiang ma hamu tu Tuhan i, pasahathon hamu. Ai donganna do hamu. Sai horas ma, horas ma, sai gabe ma, gabe ma, marsada ma, sada ma, marsangap, sangap ma, sai jangkon, jangkon Tuhan Debata. Sai horas ma, horas ma, sai gabe ma, gabe ma, marsada ma, sada ma, marsangap, sangap ma, sai jangkon, jangkon Tuhan Debata. Pasu-pasu ho. Marsianginan ma hamu songon roha hamu jala masihaholongan. Hombar tusi nunga diparade hamu dirimuna laho marsaulihon asi ni roha ni Debata marhitehite pamasumasuon on. Asa tongtong hamu di bagasan asi dohot holong ni rohana di parsaripeonmuna. Antong jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan. Anggiat ma pasupasu ni Debata dipasahat tu hamu songon pasupasuna tu si Abraham dohot si Sara. Ai dipasupasu Debata do bortian ni si Sara, gabe ama ni saluhut bangso si Abraham. Jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan. Ale Tuhan, asi ma roham, ondihon ma hami. Anggiat ma dipasupasu Debata hamu songon pasupasu na nilehonna tu si Ribka dohot si Isak. Dipasupasu Debata marpinompar nasida. Jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan. Ale Tuhan, asi ma roham, jumpangkon ma pasupasu di ngolunami. Anggiat ma dipasupasu Debata hamu songon pasupasu tu si Maria. Ai marhite ibana Debata gabe jolma laho paluahon hita. Alani i jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan. Ale Tuhan, asi ma roham, pasupasu ma hami. Anggiat ma dipasupasu Debata hamu songon Jesus na ro tu pesta na di Kana. Dipasupasu Jesus ulaon i di bagasan holong dohot denggan ni basana. Antong jalo hamu ma asi ni roha ni Tuhan i. Ale Tuhan, asi ma roham di hami, jala boi ngolunami pasupasu. Debata pargogo na so hatudosan do Debatanta i, na manompa langit dohot tano ro di nasa isina. Ibana do na manompa baoa dohot boruboru i. Didok Debata, ndang denggan sasada baoa i punjung, hubaen ma sada boruboru pangurupi di ibana bahen anggukna. On pe naung pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Tangihon hamu ma na nidok ni hata ni Debata tu baoa i. Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na manghaholongi huria i, jala dilehon do dirina humongkopsa asa diparbadiai. Dung i songon on hata ni Debata tu boruboru i, dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Alani i, ndang baoa ingkon manghaholongi pardihutana songon na dirina, ingkon tongtong marroha parlehon manjalo holongna, songon Tuhan Jesus manjalo roha mangaramoti huria. Angkup ni i, ganup ma boruboru i toman jala torman, marhabadiaon dohot marhasintongan, benget jala marhata na lambok. Ai ingkon songon i do boruboru i maradophon baoana be. Pasiding ngolum sian na so ture, i ma ginjang ni roha, muruk, pargabuson, angka hata na koras, dohot nasa rumang ni hajahaton. Halaputi ma mangulahon holong ni roha, las ni roha, hadameon, dohot roha na masipasangapan. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut nasa roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Nuaeng angka amang inang, begeonta ma padan parsaripeon nasida. Patubegehon hamu ma sangkap dohot padanmuna na dua, laho mardongan saripe di adopan ni Debata dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Saya, Suryadi Ujung, menyambut dan menerima engkau, Vivi Anggraini Lumban Tobing menjadi istriku. Saya berjanji akan selalu setia kepadamu seumur hidup saya, dan saya akan tetap menjaga dan melindungi engkau seumur hidup saya. Saya akan menghormati dan mencintai engkau pada waktu suka maupun duka, pada waktu berkecukupan maupun berkekurangan, di waktu sehat maupun sakit, dan akan meneguhkan engkau di kala suka maupun duka dalam kehidupan kita bersama, seperti yang patut diperbuat oleh seorang yang beriman kepada Tuhan Yesus. Saya, Vivi Anggraini Lumban Tobing, menyambut dan menerima engkau, Suryadi Ujung, sebagai suamiku. Saya berjanji akan selalu setia kepadamu seumur hidup saya. Saya akan menghormati dan mencintai engkau pada waktu suka maupun duka, pada waktu berkecukupan maupun kekurangan, di waktu sehat maupun sakit, dan akan meneguhkan engkau di kala suka maupun duka dalam kehidupan kita bersama, seperti yang patut diperbuat oleh seorang yang beriman kepada Tuhan Yesus. Sahat ma hita tu acara tukar cincin. Cincin on sere na pinatupa ni jolma. Alai adong makna na ringkot taida sian cincin on. Bahwa cincin on di dia pe pasti akan sangat berharga. Tu dia pe, di dia pe apolong, tetap do arga. Na paduahon, cincin on ndang adong awalna dohot ujungna. Na patoluhon, nang pe jolma na patupahon, alai pasupasu ni Debata. Laos songon i do nang pangkirimonta tu si Suryadi dohot si Evi Anggraini. Naeng ma songon tintin on, arga torus ngolu nasida, parrumatanggaon nasida, di dia pe nasida maringanan. Tongtong ma gabe marhite rumah tangga nasida tarida hamuliaon ni Debata. Laos i ma ra na pangkirimonta hamu amang inang, songon tintin on na so marmula, na so marujung. Naeng songon i ma parrumatanggaon nasida tu joloan ni ari on akan berakhir ketika maut manang hamatean ro tu nasida. Na parpudi, marhite tintin on ala pasupasu ni Debata do on, anggiat ma dipasupasu Debata nasida mulai sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Cincin ini kusematkan di jarimu sebagai lambang cinta, kasih, dan kesetiaanku padamu. Cincin ini kusematkan di jarimu sebagai lambang cinta, kasih, dan kesetiaanku. Terhapus seperti materai pada hatimu, seperti panggilan pada hatimu. Acara pamasumasuon, adong konsep ni pangoli dohot oroan, naeng jumolo manjumpangi natoras nasida. Dohot on, hulehon ma tingki tu hamu na dua. Silakan. Burjumi tu hami gellengmon, tung so tarlupahon au di ngolungki. Di parmudumudu ho, dihaholongi ho do hami anakkonmon. Haduan dung margogo au tahe, balason Songon i Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia do mandok na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Dipadompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna i. Amin. Hujahahon ma jolo akte partugason nasida, laos on ma tingting hita saluhutna. Ia si Suryadi Ujung dohot Pipi Anggraini boru Lumban Tobing, nunga manjalo pasupasu parbagason di ari sadari on, Sabtu, 6 Mei 2023. Pandita na melayani Pandita ATM Lumban Toru. Hata ni Tuhanta na gabe hujaha di nasida tarsurat di akte sian Ulangan 4 ayat 29, "Dan baru di sana engkau mencari Tuhanmu, Allahmu, dan menemukannya, asal engkau menanyakan Dia dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu." Gereja Kristen Protestan Indonesia, Jemaat Khusus Sibolga Kota. Pendeta Resort, Pendeta ATM Lumban Toruan, S.Th., Sekretaris Jemaat, Penatua L.S. Bintang, orang tua pengantin laki-laki, Penatua M. Ujung, orang tua pengantin perempuan, Amang C. Lumban Tobing. Kami bangga bahwa kalian berdua bisa bersatu dengan pengalaman-pengalaman kalian yang sudah dewasa. Kiranya Tuhan Yesus memberkati hari ini sampai selama-lamanya. Mauliate. Tapuji Tuhanta marhite koor sian HKBP Sibolga Kota. Hupatatopot hami do sian nasa rohanami hadomuan ni nasa pasupasu dohot asi ni roha di ngolunami. Ro do hami tu jolom, sombahon pelean dohot mauliatehon rohanami tu Ho. Jalo ma pelean na pinasahat ni huriam, jala pasupasu ma i bahen palindangion, parsaoran dohot panghobasion di huriam on. Bahen ma ngolunami gabe pelean na hinaholongan di roham, jala pangke ma ngolunami gabe hulhul ni harajaonmu, holong, hatigoran dohot dame di sandok portibi on. Buhai ma rohanami marhite Tondim na badia i, asa tongtong hami mandok mauliate tu Ho di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Lam mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai gelar badia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma di hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong satia sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mandongani, mangiringiring jala mamasumasu hamuna saluhutna. Amin. Shalom. Pinasada ni Tuhan i do hamu na dua. Sada ma rohamu.